Tha am pròiseact ReStore stèidhichte ann am Bòrnais, Uibhist a Deas. Tha e air a ruith leis a' bhuidheann choimhearsnachd Cothrom, le taic bhon Aonadh Eòrpach. Tha e ag amas air seann àirneis is leabhraichean a chur gu feum a-rithist. Anns a' bhùth-obrach, tha Seumas Dòmhnallach ag obair ri seann àirneis a chaidh a thoirt dhan phròiseact. Bidh e ga glanadh agus ga chàradh. Uaireannan nì e obair a bharrachd airson a dhèanamh nas làidire. That's it. Aon uair 's gu bheil e sàsaichte gu bheil e math gu leòr agus làidir gu leòr airson a bhith air a reic a-rithist, cuiridh e e anns a' bhùth. Tha Seumas gu math toilichte innse do dhuine sam bith gu dè an obair a tha e a' dèanamh, ann am Beurla no Gàidhlig. The springing at the bottom was gone and had been replaced by a board of wood. So what has been done here has been replaced with new springing, clipped it to the side there. And we're back with a very comfortable chair again. And again, so there's a kind of involuted turning. Seadh. Tha e ga thionndadh air ais air a leth. An uair sin ga ghearradh air fhad. Aha. Dà thuras. Is ga thilleadh air ais na chèile. So, gu bheil taobh a-staigh a-muigh. Aha. Agus sin tha taobh a-muigh a-nis a-staigh. So, an uair sin ga thilleadh air ais air a leth. Is ga thionndadh a-rithist, agus sin mar a thig e a-mach. Tha pròiseact leabhraichean anns a' bhùth cuideachd. 'S e Avril Chaimbeul a tha ga stiùireadh. So if you take four books in, you can get four out free of charge, and or if you've got no books coming in, you can purchase the books. Tha seo a' tabhann chothroman airson obair agus trèanadh cuideachd. A bharrachd air àirneis a chàradh, bidh am pròiseact ga thoirt an uair sin dhan taigh. Ann a bhith a' reic deagh àirneis aig prìs ìseal agus ga thoirt dhan doras aca, tha am pròiseact ReStore air margaid shònraichte a chruthachadh ann an Uibhist. Leis mar a tha e cuideachd a' gearradh sìos air an uiread de sgudal a tha sinn a' dèanamh, dh'fhaodadh tu ràdh gu bheil e a' toirt seachad seirbheis luachmhor dhan a' choimhearsnachd aig an aon àm.